Sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāḷamatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye dassanañāṇiketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sattasopanam paṭhamaṃ pubbajjaṃ kahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. Sādhu. añjali. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavā arahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karomasi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ Dakkhinapattayyaṃ satthusāsane, dhammaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghapāṭikaṭinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghapāṭikaṭinayaṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭibhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya viharanti, antalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattā cittā tisaraṇa saraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsā-yakkhā-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo Yo pañcamahāpariccāge tisso cariyā aṭṭhamamābhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavamaggāmamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sabbāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā janeyyā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhāna brāhmaṇassa paṭhamasmiṃ gimhe dhātuparamatthamavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Dānena sīlena saññamena damena ca niddhiso nihito hoti. Itthiyā purisasāvake yamhi ca saṅghe ca puggale ativiso vā mātali pitali vāpi atho cethamhi bhātali eso sunihito accayo anugāmiyo pahāya gamati. Yesu etaṃ atthāya gacchati saraṇamantesaṃ acoraharano niddhikāyirā tadiro puññāni yo niddhi anugāmiko etadeva manussānaṃ sabbakāmadhato niddhiṃ yaṃ yaṃ devapūjenti sabbametena labhati suvaṇṇatā sussaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati pasesabhaccaṃ isariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ devarattampi dibbesu sabbametena labhati manussīkā ca sampatti devaloke ca yā ratiyā ca nibbānasampatti sabbametena labhati. Āyathamāyoni so te payuñjanto sabbametena labhati paṭisambhidā vimokkha ca yā ca sāvakā pāramī paccekavasavattibhūmi sabbametena labhati. Evammahaddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasāsanti paṇḍitā katapuññatanti. Pītivaṃ sampaṭiṭṭhā jatiyo sīlavantettha bhojetvā saññate brahmacārino yā tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise bhojayanti mānitā mānayanti naṃ tato naṃ anukampanti mātā puttaṃ va ārasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Rakkhanti sabbaññā vadaññū vītamaccharā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Manussānaṃ maṅgalaatthāya bhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hotu rājagūle sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tatthādhivāsino iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā sattappātāni passantu sukhitā hontu sabbā appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañca no pasamānehi kusalaṃ pasutaṃ bahuṃ tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sadā saṅgevā jalābujajātā saṃsedajātopapātikā averā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu anavajjāni mā ca sāvajjadhammā ciraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhassa sāsanaṃ dassitaṃ sotavaññutamakkhattattā visuddhiyā yāva buddho tiṇānampi lokajeṭṭhassa satthuno sammādesitā namattha parittati ahesino pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhattaṃ mahāsaṅghaṃ pabodheti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇānā hontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhūtaṃ panatthato buddho dhammassa bodhetaṃ dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapaṇṇamevidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ sesaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi honti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upasaggā ca sabbaso mātā kāci sambudhiṃ surataṃ sayamanamevidaṃ visuddhaṃ dīghāyutā pi ca sabbaguṇañca sampāpuṇeyyuṃ sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbāvantanti. Jayamaṅgalapadānaṃ tejā rakkhantu rakkhanti jayamaṅgalapadānaṃ devatā jayamaṅgalapadānaṃ dhammābhisehi pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasāsanacetāso. Mārāmantāyānaṃ catuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ sattanatena tathāgataṃ sirasā namāmi. Vīraṃ visāradamabhārakujaṃburāsīndirantaropamatiditiṃ dhīradhammagāyaṃ bālaṃ gataṃ bhavabhayākarasāgarassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke kaccapumatulamalabhaññacakkaṃ loke kassāramajālamāradhammasāraṃ loke kappandumāraviṇḍusahāyabandhuṃ loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi. Vītopamānamappamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhāna nānāya nānāya abhirāmaṃ saṃsāracakkammadhanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ cetoruccharaṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittaraṃ kāyakammaṃ mettaṃ phussā samiddhā krodhā mahāhuṭṭhāsaṃ paññā padīpahattā mohamahandhakāraṃ lokassa cārupaddharaṃ sirasā namāmi saddhammarājamappalājitadhammasenaṃ saddhammadesahattamarassukolasenaṃ saddhammadesanamanoharabherighoshaṃ saddhammasāramasūṭaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhākatipasurakkhaṇā brahmalokāsobhitattanuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinigatadesanāpariṭṭhutā sabbapāṇavataghanantakāraṃ kāruññavāridhā nivāritā lokatappaṃ dukkhakkhitāravisāraṃ sirasā namāmi byañjanaṃ sakkārameva pariggahitaṃ jātā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappadāyiṃ gokaganathamatulaṃ sirasā namāmi byāmappabhāvalayacārusurindacāpaṃ uṇṇāturaṃ sīvisarujjharavisusāraṃ dhammaṃ vuvutthisanītamitthaṃ sādhussassaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpanapalānapalāntapañcaṃ accantasantajananājananājanakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ saraṇaṃ sabbabhikkhū sirasā namāmi sugatānāmitthabuddhiṃ lokanāthānamitthavākusalamupācittaṃ yantena tesu sattena virayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhā vipulāsarīradhārāvasino hontu meghā. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikitti visuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajirā. yasassino. Rañño bhūmipālaceva dīgharattamanāpiyā, sabbuttamāmikā aggasaṭṭhikā puññakāminī nissamakālinī honti aṭṭhisañhā viyyatthikā. Sabbesaṃ dāyavāsīnaṃ sukhadānaṃ bhāyujane ciraṃ bhūmipālaṃ seṭṭhaṃ anupandā tahiṃ tahiṃ sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā. Jīvanupāye satte ca anussāsati bahusīpi ca kammañca anukaṇhanti yoniso manotakāruññatthāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pagguppate vicakkhaṇattā sopākaramā kammadāyikā sukhajīvino bhiyyo sokam passaṃ pakaṇhanti ca sabbadā. Esānisā guṇesā parisānantā khemassā jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññānatejasā vijitasamatthassa dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā dīhi pāpaggahehi muccantu ciraṃ devadūtānaṃ siribhūtavisesato varakirtiyā tu nirantaranti. Dāyānaṃ piyapattiyo mahātejānubhāvo ca bahussattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī puttadiṭṭhi pagāravo dāyāmanasā sampanno sattakaraṇako saṅghānupādānena dhammikarakkhakutiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāle tisaraṭṭhikāni sabbaso mahārājā anekehi samapito saratthāvuddhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivasassa dasamo hoti khattiyo. Ratanattayānubhāvena rājānaṃ puññatejasā pāramindamahārājādhikā nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vā yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammakāropāyaṃ sambuddhasāsanaṃ upaṭṭhampatu ṭhānamto pappotu sabbaso. Ciñcā sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ labdhe patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamokhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, yācāmi. jaya guṇuttarā. Ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā, guṇavantā narāpi ca. Brahmamārā ca indā ca, lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca. Sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbasabbadhānesu patiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ pañcabodhiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. พูดดูหน้าธรรมชาติ หน้าธรรมชาติจ้ะ นั่งข้างแรก นั่ง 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 Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññatadhatuṃ sudevanamakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ vitatattaye sāsananiyāniketi mokkhapatamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhāyāhaṃ petvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjāsavā